Bizim sportumuzun dünyadaki bәсекелестікке қабілеттілігін көрсетті. Рио-де-Жанейродағы жарқын жеңістер жастардың жүрегін жандырып, жаңа биіктерге жетеледі. Көп біздің жасөспірімдер спортқа ынтығатын болды. Өскелең ұрпақтың патриоттық сезімін күшейтіп, миллиондаған жастың спортқа құлшынысын арттырды деп білемін. Асқақ армандарға бірге ұмтылған, тілегі ортақ, мақсаты бір, халқымыздың ынтымақ пен бірлігі одан ары нығая түсті. Біздің биіктерге бастайтын жаңа қазақстандық құндылықтарды барша әлем тағы да бір рет сенді. 16 миллионнан артық халқымыздың ортақ қуанышына айналған 17 медаль қастерлі тәуелсіздік мерекесіне тамаша тарту болып табылады.